So seo an obair nua le haig inniuh, agus buineann sé le Uimhreacha coimpléascacha a bheith cothrom. So má tá rud ag an scríte mar seo, Uimhre coimpléascach amháin ar taobh amháin agus Uimhre coimpléascach eile ar taobh eile, is féidir leat rá go bhfuil an cuid réadach an seo cothrom leis an cuid réadach an sin, agus go bhfuil an cuid saoltach an seo ar cóimhéad leis an cuid saoltach eile. So deirmid den, is féidir rá go bhfuil A cothrom le cuaig agus go bhfuil B cothrom le chathair. So seo an cuid réadach agus tá sé ar cóimhéad leis an cuid réadach an seo, so feic níl aon aidh ag buint leis an sin. Agus tá an cuid saoltach an seo an mód dó, leis an cuid saoltach ar cóimhéad leis an cóéifeacht den aidh an seo. Tá mé ag rá an cóéifeacht, so céimhéad aidh atá going. So an uimhre tá an aice leis an aidh, tá sé ar cóimhéad leis an uimhre tá an aice. Okay, so is féidir rá then like an cuid réadach go bhfuil x mód 3 cothrom le 6 agus an cuid saoltach is féidir rá go bhfuil an bhailú de hain cothrom le 2 agus an sin just réitigh an gnáislí. So tá x cothrom le 3 agus an seo tá y cothrom le 3. Come on.